Quando sono arrivato lì mi è chiuso, un altro bar aperto qua.